sesanya. Belanna apa? Iate dikana Puang, tae' na kamu tandai, tae' na kamu pissanni, tae' na kamu padenni. Natandai to masiang melambi', iamo to tu la miparalluina, lumbongi iamo to, talumbongi la miparalluina to. Natandai, naissan nataru' tu rannummi, nataru' tu tangnga'mi, nataru' tu painanni. Iamo to napuiana melambi' ba'rui. Tidak hari ini ya, siapa sia? Iamo tena kutu namidi kambali koni iamo dalle' to. Nataya tidak lagi kita. Bukan kita mengadu kepada nasib. Tidak ada orang ditakdirkan dengan itu. Yaitu nasib itu hanya ungkapan pesimis. Belanna apa? Nakua tu kadanna Puang Matua inde te. Ke melambi' ba'ru itu pa'kamasena, pa'kaboro'na, pa'tupanna. Setiap hari kita harus berkat Allah yang kita terima. Dolona mapa'diki. Contoh. Kutemkan bisaki patete demi kakuan. Dolona Soekarno ki bisaki. Dolona maleki ma'bongi, tak mau male ma'bongi. Dolona maleki. Tere alli teme kain la tapake, na demo kain kaji 1 meter. Lendo mo senjata Toraya to. Sampai na mapa'di. To temo tena misi apa silima, 500 piolo pasa kita di lokal pake. Jami buka itu membentuk. Apa yang punya lo bonang tadi kurang pake pakaian bagangkan itu. Dulunya sangat susah, sekarang. Begitu juga makanan dan keperluan lain. Kenapa setiap hari Tuhan itu membaharui hidup manusia supaya manusia membuka hati dan jiwanya? Bahwa peran Allah itu sangat penting dalam kehidupan, menentukan kehidupan manusia. Sebab Allah tidak mau melihat bagaimana kehidupan manusia itu menuju kepada kemelatan, kemiskinan, kabongkoan. Allah mau memperbaiki peningkatan hidup itu. Nabukai matanna tu mintu' tau kumua inang tennia pale tu Puang Matua dipatongan. Manappa pale tu Puang Matua, minang tong pale tu Puang Matua. Selalu pamakarimman katuoanna torro tolino. Termasuk ketika kita menghadapi kematian. Sal karena biar kembang oki Puang Matua la marusen selakona. Allah bekerja dengan kuasa Roh Kudus itu. Pelan memperdulikan kita, pelan memperbaiki kita. Akhirnya kita menuju kepada ketenangan. Sebab apa? Nakua Yesus, "Aku akan meninggalkan damai sejahtera di bumi ini." Iatu damai sejahtera, kamarampasan, la lino la natampe, tae' natampe tu kamaparrisan. Ya, damai sejahtera itu ditinggalkan di dunia ini. Iamo napamanassa Penaa Masallo' lako kaleta to. Nalesang Penaa Masallo' lan penaanta, tamengkilala. Tatandai sola nasang. Kumua ia pale tu Puang inang tontong lan pamakarimman katuoanna mintu' torro to ma'patongan, iamoto nakui inde te. Iake melambi'oi ba'rui sia kapua kamarusanni. Baru kapua kamarusanna tu Puang. Ya, saya juga percaya kumua dalam menghadapi ini keluarga besar sekalipun orang tua nenek tercinta. Tae' ada memikir waktu, tapi tu kamarusanna Puang Matua tontong komi la naparada. Tontong komi la napamakarimman. Tontong komi nadarani, tontong komi napassekke, tontong komi napanundu. Pelambi' tu Puang. Jaminan itu pasti bagi orang percaya. Iamoto nalakui anna kada 25, masokan tu Puang lako to umpeagi. Sangat luar biasa ya. Masokan tu Puang lako mintu' to umpeagi. Sia lako tu penaa umpeagi. Penaa umpeagi battuanna kita kan dari dalam hati ini timbul. Untaeng pa'kamasena Puang Matua. Ya, kusambe agi mutole. Ya, lako kita mintu' sola nasang. Mena sambu kukada ri te, kukada lako kaleta, tapi tapamanappa'i tama penaanta. Napatiangka'ki sola nasang. Napapengkilalaki. Tamareke lako kalena. Tae' tu Penaa Masallo'. Ia narandai tu mipamallai sola lako kalemi. Te mintu' mianya lan te Lombananna pengkarang la'bi, rencana perhimpunan tang rabukna te nene' indo' takamali' sola nasang. Haleluya. Amin. La tasorong tu tanda kasipulunganta, ullendu'i pundi kasi, padolo dio mai kana pakaingangki kadanna Puang Matua lan mai To Mangada' 7 aya' 1, mandu melo, tu sanga melo, na iatu minna pandere' tu sarungngu', sia melo iatu allo kamateanna tau, na iatu allo kadadianna. Kita mulai dari ayat yang pertama. Diben attu lako puji-pujian secara berturut-turut, paduan suara jemaat dan paduan suara puji-pujian dari keluarga dan solo dari keluarga. Puji-pujian dari keluarga. Ini, ini, ini. Oh ya, siapa ya? Ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak ku takut, tak ku bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Puang to tapassakke te mintu' pa'pudian tontong dipatingo lako kalena. Dadi pa'pakatana lako mintu' rapu sia kita mintu' sola nasang. Tatole simpu pulang kapassambayangan pangando tama sambayang. Tang tore-tore bangka rampo pelambi'komi, o Puang, susi mempae lan te tarampak kamadosenan to dondoi mata. Kamenomban marassan kipana'ta, sitetena te kapengkaolan kimati kalemi. Sanda tonganni tu mintu' pa'tunduanmi pa'kamayanmi lako kalemi. Kumatang minamba'kan. Mipamakarimman te meba'tengki. Pamakarimman angkaranni te mebatang rabu. La'bi Puang, la mipamakarimman tu ba'tengna mintu' taummi lan te namuina luang sambanni tu jona kamatean. Ipatongan kumua Puang tu mamase makaritutu, sa'pala buda lako kalena. Paola'i kamasokananmi Puang te mai mintu' bati' sesso'na te kiponene'na tu memboko mala mella tangngana mintu' to ma'rapu. Nabatang rapu kumora apa ia to pa'indan. Tontong napaombo sia napasombo mintu' anak ampona taummi sia mintu' to ma'rapu. Engkamai te batang rapu. Sitetena palumpunna batang rapu kunna te kipotorro to matoanna. Inna tu melo pulang sola nasang. Kenapa nalangka siulu-uluranna. Langka'mi saranna sola nasang tontong sipahang. La umpatete marampa' la diona pengkarangan, la'bi te mai sara'-sara' tu la natingaya sola nasang. Na mai pira-pira pa te anak suti kala te na ma'joren, jona sangata' lan pengkarangan, jona Batam lan pengkarangan. Jona Jakarta, mai tang pakulle pa tu batang kale, tontong bang marassan tayang, pa'kamase lu dao mai kalemi. Langka tang pakullean batang dikale, malamma te batang kale, lu latu lu jomai rumah sakit ma'pon paressa. Papaini lako kalena tu pa'dampian mapato lu dao mai kalemi Puang turu' kuasanni. Belanna kipatongan kumua tontong la mipamakarimman tu katuoanna den naopa. Toki dilambi' lako palumpunna batang rabukunna tendo, bisa nalaka tanan. Apa susimoto Puang, da' mebene karusuan penaa, pa'inaan te mai mintu' bati' pajulu padangna tau, ampo ke denpi, anak ke denpi, rapu ke denpi. Belanna susimoto jona te mai pengkarangan tu tontong natu'gunni sola nasang sekatuan. Pangkun-pangkun pannalaka tanan, apa iatu mintu'na to mangando kamati kalemi mibungkaranni lalan. Tenapa nalangka lingkan katuoan tu mikamasean bisa lumingka marampa'. Belanna tontong bang komi ma'joren patudo lalanni. Untundui sia untundanni la'bi pakatanai. Namai nakapa'dean te mai tomatua, apa iatu penaanna tontong bang napasumpu mati kalemi susi to untayan kamamaseanmi. Belanna tontong bang miba'rui tu mamase pa'kaboro'mi keallo-keallo tu natayan pa'inaangki tangnga'ki sola nasang. Iamoto nalan te kamenomban pa'pakatana tu marassan tipana'ta. Mintu' to minalaka tanan rampo tongkon bati'. Mepayan te mepatuan tu la nasorong. Mepayan te mepa'inaan torro ma'dokko mamali' sola nasang si'kanan lan te kao'koran. Mepayan tu jona kasiturusanna tondok umpa'inanni te mai pengkarangan. Mepayan tu jona kamakarimmanan ullendui kasialamasen misa' sola misa'. Nane mempayan lako mintu' rapu lan tenang kumua, iatu mintu' to umpeagi komi ma'tan penaa. Rapa' tallang te mai pa'tangngaran pangundu' marampa'i. Passakke tu mintu'na tau Puang den naopa na membua melo menta'bianan lako kalena sola nasangi. Nasanda tonganni tu mintu' kamoparan rokko lu dao mai kalemi kumua, iatu mintu' to umpellambi'i komi, tayang komi sia sorong katuoanna. Tae' mibende palalomang sangadinna tontong mirande pala' mikulambu taruno. Lan te mai mintu' katuoan tu mikamaseanni, la jona pengkaranganna la'bi te katuoan mikamasean lako batang dikalena. Tanda pa'wai mata mpatu pengkaranganmi nangkage. Nasorong taummi sola nasang, passakke den naopa dipake melo, pakaluangan parentami napomala'bi' sangammi. Na iatu torrona pajo kalena taummi Puang la mipassakke. Napake melo lan te katuoan soe nang katuoanna. Na membua marampa' lan katuoan. Den naopa natontong parannu kumua, tontong mepolo'i kamasokanammi, pa'tunduammi lako batang dikalena. Dako' la kiangka' te batang rapu langngan banua, tundui tu mintu' taummi. Kampai sola nasang Puang. Pamatanangi tu ba'tengna mintu' anak kampona taummi. Den naopa Puang na itu pa, angkaran batang rapu mingka marampa' situru' kamatotoranmi. Te duka to mangando kamati kalemi lako te mai mintu' bati' anak kampo. Toki na kedinanna nananna te jona batang rapu kudo banua dolo. Tantu buda-buda tu la suleng kodi kilalanna lako pengkaranganna, lako inan tu nangka mami nempatorro madatui, undagai te mai kaleteranutan sola nasangi. Tundui langkalingkan, piran attu, la dako' raka masyarakat, nasitaru'na katuoan. Pamabele jame kalena te mai marupa rencana-rencanana. Pamabele jame kalena te mai marupa sakkalangan. Tontong komi pamatote bene kabattaran. Pamatana itu batengna suleng kodi kilalanna dolo. Napatungkunni tu jona katuoan, la'bi te mai pengkarangan passanan tengko do palempengna. Den naopa nalambe pengkarangan tu la nebutu katuoan na nempudin pakala'bi tu sangammi. Te duka to lako pa'tondokan la mibempa ina melo na tontong sangayoka mintu' to marapu lan tena. Nulammai kombongan. Sitanga-tangai te attu la dipatulako. La'bi pe te mai toran indo' toran to mangura tang sanga boyo, tang mataka. Tontong tutunni te mai pa'inaan situru' lan te sara' pengkarangan ba'tu sara' tu ditingayo lako. Peni penaa melo sola nasang, o Puang. Tundui sola nasang, kampai. Ajorengkomi tontong bengkan penaa melomi. Nalangka siturusan sitomela bendan matoto' jona kasiulangan. La jona te merara buku, lalanna te tondok lanna mai kombongan ba'tu jemaat. Pada-pada sangayoka sola nasang tiro tu jona kamu parallu dao mai kalemi. Te duka to mangando kamati kalemi. Te kami mintu' tau mai ma'joren lan misa-misa katuoan pengkarangan a'ganki. Daranaikan o Puang. Pamasallo'i tu penaangki tontong mengkaola jolo to banuangki simisa-misa. Marassan te mai tau mirumbangan dilitak. Kate te mai paretallo bulinna. Passakke den opa na membo marampa' lako kalena. Na pake tontong tuo meka Puang mati kalemi. To kenangka dako' Puang menomba. Kipantasuleng kole kilalangki te kami mintu' taummi. Tundika mamela mandappi ma'lingka ma'motoro sia ma'oto. Kirampo mantu to. Salama' lako te nangki mitoro sola taummi lan tena mendadi to ma'pakatana sundun lako kalena. Angki tontong siria kamarampasan sola nasang. Pada pagari tu mintu' dosa kasalangki miperangikan, o Ambe'. Kirampo kamangando massambayang mati kalemi kisorong. O tete Yesu Kristus iamo Puangki sia Juru Salama'ki. Tumangka nada'i kamassambayang susi tu nakua. Ambe'ki dao suruga. Kipalakuni pakala'bi' tu sangammi. Napatalo tu parentami. Nadadi tu pa'poraiammi. Lan te lino la susi dao suruga. Bengka silasanna kikande allo iate. Pada sala budangki. Susi kami pagarri' salana to kasalan lako kaleki. Da milorangkan diroso, sangadinna riding palakan. Da narandangkan deata belitu. Belanna kamu nampi parenta sia kapan, sia kamala'biran, sia lakona. Amin. Malemokomi mipapessananni tu kamakarimmananna Puang, tontong daranaikomi sola nasang. Papemboranni lako mintu' padanmi. Soyana toro to ma'patongan. Belanna mamasena naba'rui keallo-keallo umpatudu lalangkomi sola nasang, mitarimai tu passakkena Puang. Na Puang mora umpassakkekomi sola nasang sia ungkatirinnaikomi. Na Puang mora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatirongkomi lindo masukanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Segenap majelis gereja, pengurus OIG, dan segenap anggota Jemaat Tando menyatakan duka cita yang amat dalam. Tuhan menguatkan dan menghiburkan segenap rumpun keluarga. Mala'bi' tongan Puang, samaindan tu diona attu mikamaseangkan lan te sangattu. Kupenineo Puang Matua, umpenombai komi, unnangkaranni tu diona pa'kamaya pa'pakatana lako kami keluarga. Kitingai te batang rampuna to matuangki Puang. Matontongki kurre sumanga' tu mamasemi sia kameloan tu tontong mipaombo' lako kami sola nasang la'bi' lalan tang iate. Kumua ma'din te kapenomban Puang Matua diangkaran melo sia mala'bi' mi sia kamu mipasakkekan. Kurre sumanga' te kadammi Puang Matua, katua manda'i lan mata penaangki sola nasang. Dennopa ditontong matoto'. Unnolai te diona katuoan mikamaseangkan la'bi matoto', matotontong. Udi komi pakala'bi komi, moi bilang kamasussan. Kurre sumanga' te taummi Puang, tu mangka umbatan-batananni te diona kadammi, tu tontong mipassakke benni kamatotoran, kamatarusan, la'bi kesehatan melo. Lan keluargana Puang Matua dennopa na tontong batta. Tontong ussoyananni sia unnangkaranni tu pa'kamaya lan te kombongan. Ambe' Puang Matua lan suruga, kurre sumanga' o Puang Matua tontong kisama mati allo mala'bi'mi. Tete langkongki Puang Yesu Puang pela'bak kasalangki. Amin. Terima kasih. Aprianto Ampu Lembang. Apalagi di Makassar itu ke sana. Ibu majelis. Sini aja. Ini speaker sudah penguburan ka. Oh, belum ini dokter. Iya, betul tu kada kaboro'na Puang tu mampata. Kumua dennopa'na ia tontong mipamatoto'. La tontong nangkaranni tu pengkarangan lan te inan. La pamatoto'ki tontong ullingkananni tu diona katuoanta. Na lako Pak Pendeta Maksi Gereja. Kikua kurre sumanga'. Na Puang mora tontong umpassakkeki sola nasang. Sitarona tu acara, sangbuku buangbuku kadamali dio mai keluarga. Tu la nasoenan ampukna te indo'. Iamotu Ibu Pendeta dio mai Surako, tae' kutandai tu jemaatna dio. Ampona te. Oh, jong raka Bone-Bone, iyo. Adinna Mek. Cek, ya. Selamat siang. Rupanya sudah 12.30. Tabe' lako kita massola nasang, siman lako kita angga mairi'. Yang kula pataru'-taru'pi bahasa Toraya to, takua tang pede berdiri di kampung sendiri, di depan semua orang tua saya dan saudara-saudara di sini. Tabe' la ma'bahasa Indonesia bangmo. Selamat berjumpa, Bapak, Ibu, saudara-saudara. Perkenankan kami atas nama keluarga anak ampona Nenek Rani menyampaikan rasa syukur kepada Tuhan melalui kehadiran dan keterlibatan seluruh yang menjadi bahagian keluarga kami di sini dalam ikatan keluarga besar dan juga di tengah persekutuan, bahkan di tengah-tengah pa'tondokan. Kami tidak merasa orang asing di sini. Kami pergi di beberapa tempat dan tidak pernah khawatir di masa hidup nenek, karena di sini ada banyak orang yang mengasihinya di rumahnya sendiri di Tandung Nanggala. Sungguh luar biasa Tuhan berkarya dalam hidup kami, rumpun keluarga besar. Ada banyak yang datang menemani kami semenjak tangis dan air mata memenuhi perjalanan hidup di saat kematian sang nenek. Kami bergumul untuk hari ini dan Tuhan telah berkenan menjawabnya. Itu semua karena doa dari Bapak Pendeta, Penatua Diaken di Jemaat Tandung Nanggala. Bahkan doa dari kita semua melalui pujian kemuliaan yang kita persembahkan dalam ibadah semenjak di hari yang lalu juga hari ini. Terima kasih untuk segalanya yang tak akan pernah cukup untuk kami sampaikan. Kami sangat merasa dikasihi oleh semua yang ada di kampung, juga oleh semua yang boleh hadir saat ini menemani kami. Kami terus berharap kiranya seluruh rangkaian acara yang masih akan dijalani sampai selesai, kami tetap dikasihi oleh keluarga yang ada di sini yang tak pernah bisa dipisahkan, sekalipun beberapa di antara kami, anak ampona Nenek Rani, tidak ada yang tinggal di kampung. Terima kasih untuk segala bentuk cinta kasih dari Bapak Ibu, bukan hanya hari ini, tapi kami sangat sadari bahwa semua yang boleh terjadi hari ini bukan karena kami, tapi karena Tuhan melalui semua yang telah terlibat. Kami mohon maaf jika tentu pasti ada hal yang tidak berkenan. Juga terus mohon dukung dalam doa sekiranya mungkin harapan yang disampaikan melalui kebenaran firman Tuhan boleh kami pegang teguh di tengah-tengah iman percaya kepada Kristus dan dalam tanggung jawab kami sebagai orang Toraja. Kiranya semua ini berkenan di hadapan Tuhan. Terima kasih untuk segalanya. Sekali lagi, tanpa mengurangi rasa hormat kami kepada Bapak, Ibu, saudara-saudara. Salam hormat, saya Pendeta Yuhelpin Tandi. Yuhelpin itu maksudnya lahir di bulan Juli, anak dari Helena dan Peter Tandi. Wah, jadi romantis duka te Om Pit. Ya, jadi ini bukan bahasa Inggris ini, Yuhelpin Tandi. Tapi anakna Pite sola Helena. Ya, terima kasih. Jadi kalau ketemu saya, saya memang kelihatan tua dari kakak-kakak karena mereka pun panggil saya Ibu Pendeta. Ya, mama dan papa saya pun panggil Ibu Pendeta. Jadi memang saya harus lebih tua dari mereka. Yang parah ini saya harus lebih tua dari suami saya, ya. Terima kasih Bapak Ibu, salama' lako kita sola nasang. Kurre sumanga'. Iya, tadi kira tu Ibu Pendeta Rina. Udah lu kalau sebenarnya mama'na sola papa'na. Ma'pissanna, kumande ia cantikna mama'na. Dulu kayak mangura na mama'na. Coba bersemangat Ibu Pendeta. Seterusnya kita mangka kita ko umpamontui te mai batang kaleta. Na kamare pagi inde anak ampo sia keluarga khusus lako tondok, lako masih gereja, na lako Nepala, na kamare pagi dakota. Torropa sisolanni urencana tu sitarru'na tu te pengkarangan. Jadi na kamareki sola nasang lako tondok, lako turunan ambe', turunan indo'. To mangura, to mangura to muane, to mangura to baine. Na den pasipa kada-kada dako sitarru'na tu lanangkaran itu jona pengkarangan. Sitarru'na tu acara dipadulako turunan indo' sia to mangura.